Bardzo lubię patrzeć na to, w jaki sposób inni artyści mają zorganizowaną swoją przestrzeń w studio. Dużo rzeczy można tak między wierszami wyczytać, właśnie patrząc na to, w jaki sposób te pastele są ustawione, jak to jest zorganizowane. Pokażę Wam dzisiaj, w jaki sposób ja organizuję pastele i dlaczego. Tym, co jest dla mnie najważniejsze, jeżeli chodzi o mój dostęp do pasteli, jest to, żeby ten dostęp był szybki i łatwy. Moje studio nie jest duże. Być może gdybym miała... duchy. Moje studio nie jest duże. Być może gdybym miała jakieś wielkie pomieszczenie, gdzie te pastele mogły sobie stać cały czas rozstawione, może wyglądałoby to inaczej. Pewnie tak. Ale moje studio mieści się w moim mieszkaniu, w niewielkim pokoju, więc po pracy muszę te pastele złożyć jedne na drugie, schować, właściwie nie schować, ale odłożyć troszeczkę z boku, tak żeby odzyskać tą przestrzeń, którą one zajmowały na stole, kiedy miałam je wszystkie dostępne. Dlatego przez lata wypracowałam sobie taki system przechowywania tych pasteli. Obecnie używam do tego pojemników z Ikei. To są plastikowe pojemniki z takimi przedziałkami i fantastyczną rzeczą w tych pojemnikach jest to, że można je ustawiać jeden na drugi. Te pojemniki mają przegrody sięgające mniej więcej do wysokości połowy pojemnika, a ta przegroda jest na tyle wysoka, że mieści się tam i pastel, i gąbka, która pod tym pastelem jest, więc nie ma problemu, że coś zgniotę i ścisnę. I szybko raz, dwa, jeden pojemnik ustawiam na drugi. Do tego dokupiłam jeszcze przykrywkę, żeby te pastele się nie kurzyły w czasie, kiedy ich nie używam. Mogę wszystko rozstawić i od razu zasiąść do pracy. Ja jestem osobą niecierpliwą, nie lubię gdzieś tam grzebać za każdym razem i wyciągać te rzeczy i przekładać wszystko. Ja jestem zwolennikiem otwartych półek i łatwego dostępu do rzeczy, zwłaszcza do moich materiałów artystycznych. Jeżeli przychodzę do pracowni, żeby zacząć malować, to chcę, żeby ten czas, jaki muszę poświęcić i czynności, które muszę wykonać, żeby się dostać do moich pasteli, był jak najkrótszy. Drugą taką bardzo ważną dla mnie rzeczą przy malowaniu pastelami, przy ich organizacji, jest to, żebym wiedziała, jakie kolory są przede mną. To się wydaje takie zabawne, jakie kolory przecież widać. Ale niestety pastele mają to do siebie, że bardzo łatwo się brudzą. Brudzą się jedne od drugich, po prostu leżąc w pojemniczku. Czasami, jeżeli gdzieś się przewalają, jeżeli je dotykamy, to zwłaszcza przy bardzo miękkich pastelach, a takich głównie używam, ten transfer z jednego koloru na drugi pastel jest bardzo łatwy. I dlatego najlepiej jest, żeby te pastele się nie telepały, nie walały wszędzie. Żeby pastele były czyste, robię kilka rzeczy. Po pierwsze, w tych pudełkach moje pastele są ułożone kolorami, według jasności, według nasycenia. Nie ma pasteli, które by były w różnych jasnościach obok siebie, na przykład bardzo jasnej obok bardzo ciemnej. Wtedy by następowało to właśnie przeniesienie, ta ciemna by brudziła tą jasną, chwila, moment i zaraz wszystko by było szare. Ponieważ jest jasna obok jasnej, więc nawet jeżeli one się dotkną, to te kolory są zbliżone, jasność jest zbliżona i nie sprawia to takiego wrażenia, że ja nie wiem, co to jest za pastel, bo się tak zabrudził już zupełnie innym kolorem. Po to, żeby te pastele były też dobrze widoczne, ściągam z nich papierki. Dlatego, że wtedy widać na całej długości pastelu, co to jest za kolor. Żeby pastele były czyste, w trakcie malowania korzystam też z takiego dodatkowego pojemnika, który jest przyczepiony do mojej sztalugi z takiej rynienki. Na innych filmach pewnie już go zauważyliście. W tym pojemniku jest wyłożona gąbka, a na nią jest położony ręcznik papierowy i po każdym malowaniu obrazu ten ręcznik papierowy zmieniam, żeby był czysty. Nowe pastele, których świeżo użyłam, odkładam właśnie do tego specjalnego pojemnika, bo ten pastel, który miałam w ręku i którym malowałam, on już jest brudny. Już moje palce miały na sobie jakiś inny kolor, już to przeniosłam. Kiedy skończę malować obraz i już nie będę robiła żadnych poprawek, przynajmniej takich większych, czyszczę te pastele, wycieram je delikatnie ręcznikiem papierowym i odkładam dopiero wtedy na swoje miejsce do tych dużych pojemników. I właśnie dzięki temu, że te pastele się nie brudzą i że tych papierków nie ma,
jestem w stanie zobaczyć kolory. Muszę przyznać, że chyba pastele to jest największy porządek w moim mieszkaniu. Tak, tu jest po prostu porządek. I jeszcze jedną taką bardzo ważną rzeczą dla mojej organizacji pasteli jest to, że prowadzę coś w rodzaju ewidencji pasteli. To znaczy mam wzorniki pasteli, które sama sobie wykonałam. To są wzorniki zwykle zrobione na kartkach Cansona, na jakichś takich neutralnych kolorach, szarościach. Staram się prowadzić takie wzorniki, robić sobie takie wzorniki pasteli, które już kupiłam. I do Sennelier, a Sennelier są pastelami, których używam najwięcej, których mam najwięcej. Do Sennelier mam wzornik, gdzie udało mi się wszystkie kolory wypróbować. Mam też do innych firm, ale wtedy już mam tylko pojedyncze krateczki wypełnione, bo tylko te pastele nabyłam. Po co mi te wzorniki? Po pierwsze po to, że oczywiście jak chcę zamówić przez internet pastel, to wiem, w jakim on będzie kolorze, bo w tym wzorniku on nie jest niczym pryskany, żadnej fiksatywy tam nie ma, więc to jest dokładnie taki kolor, jak powinien być, więc nie ma problemu, że zamówię coś i przyjdzie coś innego. Drugą taką rzeczą jest to, że kiedy zużywam pastel, który był w moim tym wielkim pudle tutaj, z którego korzystam przy malowaniu, jeżeli go zużywam do takiego małego ogryska, to wtedy robię sobie próbkę tego koloru na jakimś skrawku papieru i porównuję tą próbkę we wzorniku i od razu wiem, który pastel zużyłam i który kolor, z którym numerem dokładnie mogę kupić. Wymaga to pewnej pracy i jakiegoś takiego zachowania porządku i czasami bywa problematyczne, okej, to się zgadzam, ale dzięki temu rzadko mi się zdarza, żebym kupiła taki sam pastel, jak już mam, albo tak podobny kolor, że właściwie nie miało to sensu. W moich pojemnikach, oprócz tego, że te pastele są pozbawione papierków, to w dodatku są jeszcze połamane. Nie jest mi potrzebny taki strasznie długi pastel. Najczęściej Sennelier łamię na pół i wiele innych marek, na przykład Rembrandty też czasami łamię na pół, chociaż z Rembrandtami to różnie, bo Rembrandty są twardszymi pastelami i bardziej je używam końcówką niż bokiem. Przy Sennelier ściągam te papierki, wkładam tą połówkę pastelu do mojego pojemnika, a tą drugą połówkę wkładam do szuflady, w której mam zapasowe pastele. I tak samo, kiedy mi się kończy już jakiś kolor, kiedy już wyjęłam z tej szuflady ten zapas i wiem, już go zaczynam używać, to w tym momencie robię sobie od razu taką listę, które kolory muszę uzupełnić do tych pasteli zapasowych. Nie wiem, czy jest jasny ten mój system. Jest mój, dla mnie działa. Ale dla Was to taka co najwyżej może ciekawostka, żeby zobaczyć. Stan idealny moich pasteli jest wtedy, kiedy one są wszystkie ułożone ładnie w tych dużych pojemnikach, według kolorów, według jasności. Te bardziej neutralne mam na dole, wtedy mam do nich łatwy dostęp, są dobrze widoczne. Pojemniki najczęściej są dosyć mocno wypełnione. Ale życie jest takie, że człowiek czasami nie do końca robi to, co powinien. I nie do końca się słucha swoich rad, więc jakiś czas temu wyciągnęłam bardzo dużo kolorów z tych pojemników i włożyłam je do mojego pudełka plenerowego z pastelami. W związku z czym cały mój ten system, o którym Wam tutaj mówiłam, upadł. Teraz moje pojemniki z pastelami świecą pustkami. Już mam kupione pastele do uzupełnienia, tylko po prostu cały czas zwlekam ze zrobieniem tego, bo tak naprawdę muszę w tym momencie wszystko wyjąć z tych pojemników, zobaczyć, które z tych kolorów mam, których nie mam, wyczyścić te pojemniki, uzupełnić te pastele, czyli muszę zrobić taki generalny porządek w tych pastelach. To jest coś, z czym zwlekałam, bo jest to może i przyjemne przez pierwsze 10 minut, a potem już jest tylko żmudne. Chciałam jednak Wam powiedzieć, że teraz jesteśmy w momencie, kiedy ten kanał przekroczył liczbę 100 subskrybentów, co dla mnie jest fantastyczną rzeczą, bo pokazuje mi, że praca, którą tu wykonuję, ma sens i że Wam się to podoba, że uważacie te treści za interesujące, że przykuwają Waszą uwagę, chcecie oglądać następne filmy. Te 100 subskrypcji, przyznam się, że mnie zmotywowało właśnie do tego, żeby w końcu zrobić porządek z tymi pastelami. Ci, co mnie znają, wiedzą, że nie jestem zbyt mocna w porządkach. To jest coś, co zwykle prokrastynuję, ale dzisiaj na 100 subskrypcji porządek w pastelach. Postanowiłam, że wszystkie pastele, które są zbyt małe,
które ja najczęściej nazywam ogryskami, zostaną stąd po prostu usunięte. Nie będę sprawdzała tych pasteli, co to za kolor. Oczywiście nie wyrzucę dobrych pasteli, mimo że są mikroskopijne. Będę identyfikować wszystkie kredka po kredce kolory, które są. Zrobię sobie taką listę, żeby sobie odznaczać, że ten pastel jest, czego nie ma, z tych, które powinny być. Kiedy już to zrobię, wyjmę gąbki i papier z tych pojemników, wszystko wyczyszczę, na nowo włożę te pastele i wtedy będę mogła uzupełnić te kolory, których nie mam, a które są w szufladzie i czekają, żeby je tutaj włożyć. Ale oczywiście nie będę Was tutaj męczyć oglądaniem tego, jak ja się męczę przy tej żmudnej pracy, więc za chwilę zobaczycie, jak to wygląda już zrobione. I co zrobić z tymi ogryskami? To są malutkie kawałki pasteli, którymi naprawdę już się niezbyt wygodnie maluje, takie reszteczki. Czasami, kiedy pastel spadnie, odłamie się jakiś kawałek z niego, albo w ogóle się rozsypie i mam te kilka zbyt drobnych kawałków, żeby coś z nimi robić. Na te kawałki mam takie specjalne puszeczki, do których zbieram mniej więcej podobne kolory tych ogrysków. Co z tymi ogryskami zrobię? Zrobię z nich po prostu nowy pastel. Będzie nam potrzebny moździerz, będzie nam potrzebna jakaś gładka powierzchnia, najlepiej szklana, szpachelka, odrobinę wody, najlepiej wody destylowanej i coś, czym będziemy mogli tą wodę w miarę pomaleńku dozować. Ja używam pipety, ale możecie też maleńkiej łyżeczki spróbować użyć. Ważną rzeczą jest to, żeby zadbać o swoje takie podstawowe bezpieczeństwo. Pastele to jest jednak pigment, nie chcemy tego wdychać. Nie unoszą się tutaj chmury pyłu, to nie ma jakiegoś takiego strasznego efektu. Dopóki nie będziecie w to dmuchać, w ten proszek, nic się nie będzie działo. Dlatego głównie, żeby nie kichnąć w to, nie nadmuchać przypadkiem, ja zakładam najczęściej maseczkę, taką zwykłą przeciwpyłową maseczkę. Drugą taką rzeczą jest użycie rękawiczek jakichś jednorazowych, dlatego że ten mokry pigment bardzo wlezie Wam w paluchy i zabrudzi wszystko tutaj, więc jeżeli mamy rękawiczki, to oczywiście te ręce potem będzie nam łatwiej umyć. Do tego moździerza wszystkie ogryski z tej jednej puszki włożę i teraz je zmiażdżę. Muszę to rozdrobnić, żeby potem dało się połączyć. Im lepiej to rozdrobnię, tym bardziej jednolity kolor mi wyjdzie. Rozcieram w moździerzu te ogryski i za chwilę przesypię je na szybę. Taki proszek pastelowy zmieszany wymaga tylko i wyłącznie dodania odrobiny wody, żeby stworzyć z tego taką masę, coś w rodzaju plasteliny. Nie jest to sam pigment już, dlatego że zmiażdżyłam pastele, które już zostały przez firmy wyprodukowane, więc oprócz pigmentu one też zawierają już spoiwo. Spoiwo, czyli to, co skleja ten pastel, że z pigmentu, który jest proszkiem, robi nam się kredka. To spoiwo w pastelach, przynajmniej w tych wszystkich markach, które do tej pory robiłam w ten sposób, to spoiwo można reaktywować wodą. I jak dodam odrobinę wody destylowanej, będę jej dodawała pomału, bo nie chcę zrobić z tego papki zbyt rzadkiej, to po jakimś czasie, pracując szpachelką, jestem w stanie uzyskać taką dosyć jednolitą masę i wtedy tą masę mogę uformować w taki kształt pastelu, jaki chcę. Jeżeli daliście za dużo wody, to się nie przejmujcie, po prostu, jeżeli nie da się uformować, bo jest za mokre, zdejmijcie to i połóżcie na jakiś kawałek papieru na chwilę, na jakieś nawet pół godziny, żeby wciągnął ten papier wodę i wtedy spróbujcie ten pastel uformować. Ten pastel uformowany odkładam na mniej więcej 2-3 dni, jeszcze zależy jak jest sucho, jaka jest wilgotność powietrza i po tym czasie voilà, mamy nowy pastel. Cała praca została skończona, porządek został zrobiony, wszystko wyczyszczone, braki uzupełnione, odzyskałam kontrolę nad tym, co mam, a czego nie mam. Wszystko gotowe do pracy. Można zaczynać. Do zobaczenia za tydzień.